Guys, jangan lupa subscribe ya di channelnya Warung ini channel sama pekerja seni. Oke, terima kasih guys.